Hnangv yie mbuo jiez sin daaih naaiv nyanc, lorz ga'naaiv nyanc, jiu weiv, caux jienv jiu mbuo, caux jienv mbuo yietc zungv mbuo daaih nyanc ndorm, nyanc liuz maaih deix nyanc liuz njiec mi'aqv, mv baac yie mbuo nyanc mv gaengh njiec. Laengz zingh. Naaiv muangx weiv, saeng-liuh, saeng-liuh, laengz zingh. Yie mbuo yiem naaiv Viêng Jaan, naaiv Kaeqv Biauv, yie mbuo yiem dongh wuov norm naaic ganh norm nyei. Norm yaac hlo gorn. Naaiv Viêng Jaan oc. Ga'ndiev douz sioux opv nyei wuov company. Naaiv nzueic nyei lorqc. Domh mungv naaiv daaih, yiem nyungc dorngx naaiv daaih hnangv nor, lorz duqv naaiv nzueic haic naaiv. Daaih longc zoux biauv la'haaix naaiv daaih hnangv mbuo Meiv Guoqv nor lorqc, hnangv yiem Meiv Guoqv nor, daaih hlo longx, daaih longx nzengc lorqc. Loz deix fai hnangv nor, yie daaih maanc zoux jienv mingh daaih aengx siang jienv. Zoux nor daaih mv siang orqc, zoux jienv mingh nor siang jienv mingh hnangv daaih. Nzueic longx nyei, nyungc-nyungc, nyungc zungv longx nzengc aqv. Nzueic nzengc aqv naaiv. Yie corc mv gaengh taux jiex nzunc oc. Naaiv yiem mbuo deic-bung, yiem jienv mbuo ganh nyei lauh deic faix, norm ziangh hoc faix daaih, duqv biaux cuotv mbuo nyei deic-bung mingh yaac mv maaih ziangh hoc duqv nzuonx duqv daaih nziaauc. Duqv nzuonx yaac nzuonx duqv i buo nzunc, biei nzunc mv nzuonx lorqc, mv baac mv duqv taux naaiv. Mv nzunc se daaih duqv taux naaiv daaih nziaauc. Duqv taux naaiv daaih yiem naaiv taux Viêng Jaan naaiv ih muonz bueix, a'hmuangx bueix, ih muonz bueix naaiv njang hnoi hmuangx buo muonz daaih cuotv mingh ganh norm dorngx. Liuz, faaux jiex wuov norm baav bang wuov jiex. Hnangv nor, laengz zingh oc, tov gan jienv mingh mangc oc. Laengz zingh oc. Ninh mbuo saau nziaauc daaih. Ninh mbuo mingh ndau da'laatc saau nziaauc daaih. Da'laatc sotv. Hiuv da'laatc. Janx gorngv heuc da'laatc sotv nor, yiem ndau ndiev mingh. Jiex jauv oc, janx daaih oc. Cie daaih. Ih hnoi benx, yiem naaiv deic-bung benx wuov leiz-baaix luoqc. Yiem hitv naaiv daaih 10 mong lengh mv baac lorqc, yie mbuo cuotv jauv daaih yiem naaiv Viêng Jaan daaih nziaauc. Daaih i dauh domh gorx nqa'haav. Saamv lorh, buo norm cie yienh. Qiemx maaih norm, buo norm cie yienh siqv nyei wuov. Naaiv ga'geh ga'lorqc dorh mienh naaiv jiex mingh jiex daaih duqv ndorn deix baav nyanc sin, deix baav nyanc. Saamv lorh dongh naaiv รถเครื่อง lorqc, ninh mbuo borqv nqa'haav nqa'haav daaih bun i norm cie yienh yiem nqa'haav wuov daaih cie jaqv wuov. Hnangv nor nzueic nyei bun naaiv mienh benx tor mienh รถโดยสาร wuov hnangv nor. Yie mbuo gan jienv jauv yangh jienv jauv mingh, yangh jienv laangh horngc mingh, nziaauc jienv mingh. Liuz hnangv nor, cie ndortc mangc gaax. Cie jangv nor, mbuo mienh waac daaih gorngv cie mv baac ninh jangv nor mbuo daaih mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc, mbuo mienh waac maaih waac gorngv. Mbuo yaac jauv nziaauc lorqc naaiv. Naaiv ninh heuc Nyanc Lamz. Mbuo sau ziangh guanh nyei sau jienv mingh nziaauc. Yaac jauv mingh nziaauc mingh ndau, mingh hei, lungh ndorm zanc nyei hei naaic. Baac yie mbuo an nzengc lorqc. Hei, taux naaiv mungv hlo daaih loh, taux dongh hnyouv maengx daaih dangh hnangv, taux naaiv mungv hlo daaih, taux biauv hlo nzengc daaih mangc gaax. Nzueic gau lorqc naaiv gengh se mangc gaax. O, mangc gaax naaiv biauv nzueic mv nzueic, mangc gaax zoux daaih mangc gaax. O, gengh se nzueic dingc aqv. Jauv yaac ndau ndau nyei hlo gau. Naaiv deic-bung niouv sie daaih caux mbuo wuov Meiv Guoqv fih hnangv. Meiv Guoqv daaih niouv sie yiem yangh mingh mbiaauc. Taaih deic hnangv yiem niouv sie yangh zaaix Taaih deic hnangv. Daaih mbuo naaiv mangc gaax naaiv. O, nzueic dingc mangc gaax. Gengh se dang mangc gaax. Zoux daaih njaaux njaaux nyei nzueic gau. Yie loh, yie loh. Yie daaih norm cie domh biauv domh daanh, gaax deix nzueic gau, samx lorh naaic nzueic gau mangc gaax. O, zorng duqv nzueic dingc ga'naaiv. Gaux ndiev nzueic dingc aqv, mangc gaax ninh dang zoux daaih ndau jauv-hlen wuov nzueic gau. Biauv gaax jangv ziux daaih. O, mbuo laanh maaic ga'naaiv, maaic toi maaic hnyouv yaac maaic naaiv, ga'naaiv camv gau. Mv deix tengx ninh maaic maengc, maaih diuh jaangh, maaih ga'naaiv, maaih hnaangx, ndau ndongh hnaangx, zorpc jienv. O, orv yaac kuv gau, se siu daaih mangc gaax. Nzueic gau, naaiv maengc yaac kuv gau. O, nzueic dingc aqv naaiv. Naaiv yaac kuv gau, maiv haaix dauh tengx ninh longc. Norm yaac kuv gau, maiv haaix dauh tengx ninh longc oc. O, mv dauh nyei tengx longc camv gau, mv dauh nyei. Ninh tengx ninh longc camv gau, mv dauh. Wuov deix maiv haaix dauh tengx longc oc. Mv maaih fangx. Naaiv mbuo oix oc naaiv. Maaih nzoih deix naaiv. Maaih nyei, maaih. Naaiv dongh wuov, muoz-jorng biouv nor, muoz-jorng, Wienh Jien nyei mungh mbu'ndongx ndongc naaiv. Wuov hnyangx wuov Zanc-Zoih fin-saeng, Zanc-Zoih fin-saeng maaiz ninh gorngv-sorng jaaix daic wuov, yiem naaiv morh gu'nyuoz. Yiem naaiv morh gu'nyuoz naaiv. Ninh oix longc yaac mv lorz dieh dauh tengx ninh baeqc waac. Mv lorz nor maah. Mbuo yietc zungv mv haih daaih naaic. Mv baac lorz meih daaih tengx ninh baix dangh waac. Meih, mv zuqc meih gorngv aqv. Jiouv Wei gorngv lorqc, Jiem Hin gorngv, maaih dauh mienh gox mienh, Meiv Guoqv, Meiv Guoqv daaih taux naaiv norm dorngx norm biauv naaiv daaih maaiz wuov gu'nyuoz oc, mv zeiz gu'nyuoz. Ziuh Tin Jingx, maaiz Ziuh Tin Jingx, maaiz zuqc jaaix nyei, ninh mv ngaanc bung, mv ngaanc Janx-Taiv bung maaiz zanc nyei, daaih taux naaiv maaiz jaaix gau. Mbuo yaac mv gorngv haaix dauh nyei mbuox. Maiv duqv haaix dauh mv baac haiz gorngv daaih hnangv. Hnangv ninh yie gorngv, yie gorngv naaiv mbuox Jiouv Wei mv tengx ninh baix waac. Meih gorngv Jiouv Wei naaic zuqc samh daic maah. Jiouv Wei naaic, Jiouv Wei naaic mv nyei naaic. Meih gorngv Jiouv Wei naaic yie heuc. Yie heuc Jiouv Wei. Ninh, ninh zuqc tengx baix waac, ninh dorh jienv daaih ninh mv tengx baix waac. Siang aac, bun janx nduov zuqc ninh mi'aqv. Korv-lienh nyei mv baac maiv haih fu zoux. Deix baav bun ninh, bun ninh nduov longx aqv. Laengz zingh. Zatv mv dingh nyei youz aqv. Naaiv nzueic nyei dorngx ni, yie naaiv ni ndie naaiv. Ndie mangc gaax. Meih tiuv mi'aqv. Mangc gaax ndie wuov. Biauv biauv-mbaengx ndie hlang gauh nzueic gorx. Naaiv daaih biauv-mbaengx yie mbuo yiem naaiv mbu'ndongx qangx. Ndau gu'nyuoz naaic morh. Yiem naaiv gu'nyuoz naaiv morh nor. Yie mbuo doic daaih naaiv lorqc, daaih naaiv yiem naaiv nziaauc yiem naaiv mangc mangc ninh mbuo maaic ga'naaiv, maaiz ga'naaiv lorh haaix mangc gaax. Taux ndau ninh mbuo jiex mangc hniev jienv ninh mbuo, wuov nyungc ga'naaiv biouv daaih taux daaih ninh mbuo daaih tengx maaiz nzengc aqv. Mbuo daaih horpc zuqc tengx nyei. Taux naaiv daaih tengx jienv maaiz dangh zorqv bouh nzengc mingh duqv. Bun ninh yietc hnoi gong daaih zanc mv zuqc mingh cau aqv, zuqc nzuonx aqv. Mangc gaax ninh mbuo ga'naaiv nzueic gorngv mangc gaax. O, miev maaih, miev maaih nzueic dingc mangc gaax. O, gengh se miev maaih gaax, iPad miev maaih nzueic gorngv. Maaih haaix dauh qiemx zuqc longc naaiv daaih naaiv lorz daaih naaiv maaih oc. Naaiv gengh camv gorngv mangc gaax. Ziex nyungc haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Naaiv gengh se yauc gaax lorqc. Daaih duqv longc nor daaih longc oc, tengx jienv longc oc. Laengz zingh. Huaav bung bieqc huaav nzengc mangc gaax. Ninh mbuox mangc gaax, haaix nyungc maaih gaax.